Prokuratura Okręgowa opublikowała komunikat w sprawie aktu oskarżenia dla Stefana W. i chcemy się do tego odnieść. Jest z nami małżonka pana prezydenta, europosłanka Magdalena Adamowicz wraz z córką Antoniną. Jest z nami także brat pana prezydenta, poseł Piotr Adamowicz. Jest z nami oczywiście prezydent Gdańska Aleksandra Dulkiewicz i pełnomocnik rodziny adwokat Jerzy Glanc. I na początek poproszę panią europoseł. Szanowni Państwo, dla mnie sytuacja jest zero-jedynkowa. Miałam wspaniałego męża, moje dzieci miały kochającego ojca. Dzisiaj jestem wdową, moje dzieci są sierotami. Przy Wigilii nie będzie Pawła z nami. Paweł też nie zaprowadzi naszych córek do ołtarza. I to się już nigdy nie zmieni. Ja z ulgą przyjęłam informację, że po 3 latach pracy prokuratury w końcu sprawa trafiła do sądu. I wierzę, że rzetelne rozpatrzenie tej sprawy nie tylko wyjaśni nam prawdę i przyczyny zabójstwa mojego męża, ale także obnaży pewne mechanizmy, które pozwolą w przyszłości unikać takich sytuacji, jaka się stała, i zatrzymają spiralę mowy nienawiści. I wierzę, że tego typu sytuacje, tego typu morderstwa już więcej się nie pojawią. Piotr Adamowicz, bardzo proszę. Dzień dobry Państwu. Zbrodnia, która dokonała się niemal 3 lata temu, miała charakter publiczny, dlatego że świadkami zabójstwa było wiele tysięcy osób, a setki tysięcy widziały tą tragedię za pośrednictwem telewizji. Powinniśmy poznać prawdę, powinniśmy poznać poglądy, idee, autorytety, idoli mordercy, bo nic nie jest bez przyczyny. Z tych też 2 powodów proces bez wątpienia, ponieważ zbrodnia miała charakter publiczny, także sam proces powinien mieć charakter publiczny, używając języka procesowego, bez wyłączenia jawności. Mogę powiedzieć tyle, że tu w tym domu mieszkali nasi rodzice, mówię w czasie przeszłym, ponieważ 3 miesiące temu odszedł nas ojciec Ryszard. Nie dożył skierowania aktu do sądu. Trudno, takie jest życie. Jednocześnie chciałem podziękować wszystkim ludziom dobrej woli, którzy przez te niespełna 3 lata spieszyli z wyrazami solidarności duchowej. Chciałem wymienić tylko jedno nazwisko, podziękować panu senatorowi Krzysztofowi Brejzie, który w tych zawiłościach, meandrach obecnej rzeczywistości, wymiaru sprawiedliwości spieszył z pomocą, interwencjami, stając na czele grupy senatorów. Dziękuję uprzejmie. Jeżeli będą pytania stricte natury prawnej, bardzo proszę o kierowanie ich do pana mecenasa Glanca, któremu tutaj dziękuję za to żywe zaangażowanie. Dziękuję także drugiemu pełnomocnikowi, profesorowi Zbigniewowi Ćwiąkalskiemu. Dziękując za to, co wykonali do tej pory, za tą ciężką pracę, proszę o wsparcie już w czasie samego procesu. Pani prezydent. W poniedziałek minie 35 miesięcy od zabójstwa pana prezydenta Pawła Adamowicza. Możemy powiedzieć wreszcie mamy akt oskarżenia. Mogę tylko podpisać się pod słowami pani Magdaleny Adamowicz i pana Piotra Adamowicza wzywającymi do jawności, ale też sprawności procesu i jego uczciwości. Ale życia panu prezydentowi Adamowiczowi nic już nie wróci. Wtedy wielokrotnie po śmierci pana prezydenta rozmawialiśmy o tym, co zrobić, żeby ta śmierć nie poszła na marne. Jak zmienić nasze życie publiczne? Jak zmienić język debaty publicznej? Z przykrością muszę powiedzieć, że po tych 35 miesiącach jest wręcz gorzej. Nie chcę być dzisiaj piewcą złej nowiny, ale wydaje się, że język nagonki politycznej, nagonki na tych, którzy myślą inaczej, którzy po prostu są inni, niestety w Rzeczpospolitej Polskiej, naszej ojczyźnie, się nasila. I mam nadzieję,
że nic więcej nigdy nie doprowadzi do takiej zbrodni, jakiej tutaj wszyscy w Gdańsku byliśmy świadkami. Jeżeli mają Państwo pytania, to bardzo proszę. Jan Bożanowski, Fakty TVN. Mam pytanie do Pani Magdaleny Adamowicz, żony Pana Prezydenta. Proszę Pani, jakiej Pani oczekuje kary dla Stefana? Mnie nie interesuje kara, mnie interesuje sprawiedliwość, mnie interesuje prawda i najważniejsze jest to, o czym też wspomniała prezydent Dulkiewicz, żebyśmy wszyscy z tej tragedii, z tej zbrodni i z tej straty wynieśli lekcję na przyszłość, bo ciągle jeszcze tej lekcji nie odrobiliśmy, żeby zatrzymać tą spiralę nienawiści. Proszę Pani, sprawiedliwość ma jednak konkretną formę, konkretny wymiar w sądzie. Tak, ale od tego są niezależni sędziowie. Ja wierzę w niezależność sądów, w ich niezawisłość, mimo trudnej sytuacji, w której muszą dzisiaj funkcjonować. Jestem pełna nadziei do tego, że ta sprawa zostanie rzetelnie, jawnie wyjaśniona, dlatego że my nie mamy nic do ukrycia i myślę, że inspiratorzy, jeżeli tacy są, autorytety, o których mówił Piotr, dla zabójcy, też nie będą mieli niczego do ukrycia. Pozwoli Pani jeszcze jedno pytanie. Prokuratura dzisiaj w swoim komunikacie ujawniła, że Stefan W. napisał list do bliskich zmarłego prezydenta. Czy Pani potwierdza, że Pani taki list dostała i jak Pani zareagowała na zawarte w nim przeprosiny? Taki list rzeczywiście za pośrednictwem pełnomocnika doszedł do mnie jakiś czas temu. Ja od początku mówiłam, że jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, że ja nie mam w sobie nienawiści, że ja mogę normalnie żyć i nie nakręcać się chęcią zbrodni. Natomiast czym innym jest brak nienawiści, a czym innym wybaczeniem. Jeżeli mogę uzupełnić w kwestii listu od Stefana W. Tak, taki list był. On dotarł ponad pół roku temu. Ponad rok, przepraszam, temu. No cóż, Szanowni Państwo, są różne pomysły, sposoby na prowadzenie postępowania przygotowawczego, czyli śledztwa, późniejszą linię obrony. Pamiętajmy o tym, że Stefan W., co jasno wynika z materiału dowodowego, w swoim czasie, to wielkie może słowo, zbyt wielkie, natomiast był niejako nauczycielem współosadzonych w zakresie kodeksu postępowania karnego i kodeksu karnego. Więc ma wiedzę niewątpliwie teoretyczną, częściowo praktyczną, jak postępować w tego typu sprawach. No ja mogę powiedzieć na temat listu. Chciałbym zapytać jeszcze odnośnie tego komunikatu prokuratury. Prokuratura obstaje przy tym, że motywacja Stefana W. wynikała tylko i wyłącznie z zemsty za jego zdaniem niesłuszny wyrok. Utożsamiał Pawła Adamowicza generalnie z władzą. No i jakby nie potwierdza tutaj tego, że przyczyną była no, chociażby prowadzona przez rządową telewizję nagonka. Jak pan to ocenia? A to jest wniosek, który pan wyciągnął, a tego nie ma w komunikacie prokuratury. Ja bym takich wniosków nie wyciągał. Pamiętajmy, drodzy Państwo, że prokuratura jest tylko i wyłącznie stroną, jedną ze stron. Jest prokuratura, są to pełnomocnicy rodziny. Ja osobiście będę występował w tym procesie w roli oskarżyciela posiłkowego, co już deklaruję w tej chwili. Natomiast to sąd i sędziowie zasiadający w ławach sądowych ocenią to, co ma do powiedzenia prokuratura, co zawiera materiał ze śledztwa, co wreszcie będzie miał do powiedzenia sam oskarżony, czyli Stefan W., bo pamiętajmy, że on może odmówić składania wyjaśnień przed sądem, wtedy są oczekiwane zeznania. Poczekajmy, zostawmy to wszystko sądowi. Ja ufam, że sąd rzeczowo,
skrupulatnie rozważy wszystko, co znajduje się w materiale dowodowym i co wypłynie podczas przewodu sądowego. Chciałbym go zapytać jeszcze, bo tutaj kolega Zawezy postawił ważne pytanie. W akcie oskarżenia jest tylko jedna osoba Dwie. oskarżona. Jedna, tak. Nie ma żadnego aktu oskarżenia wobec ewentualnego podżegacza, czy też podżegaczy do zbrodni. Czy to oznacza, że Państwa zdaniem akt oskarżenia jest niepełny? W trakcie postępowania sądowego na sądzie spoczywa obowiązek wyjaśnienia wszystkich wątków, te, które są ściśle zawarte w akcie oskarżenia, ale także tych, które mogą lub wypływają bezpośrednio ze zgromadzonego materiału dowodowego, a szanowni Państwo, to jest ponad 40 tomów akt. Nie pamiętam, chyba 10 000 stron. Więc Panie Janku, jeżeli mogę tak powiedzieć, poczekajmy, zaufajmy sądowi. Panie mecenasie, adwokat Jerzy Glanc. Proszę Państwa, po to jest właśnie postępowanie sądowe, żeby te wszystkie wątpliwości i państwa i nasze, żeby wszystkie te wątpliwości zostały w postępowaniu sądowym rozwiane. W tej chwili akt oskarżenia został skierowany tylko przeciwko Stefanowi W., natomiast wierzymy, że postępowanie sądowe, postępowanie, podczas którego będzie przesłuchiwanych szereg świadków, pozwoli odpowiedzieć nam na pytanie, czy rzeczywiście Stefan W. działał samodzielnie, czy też był inspirowany przez kogoś, tak jak chociażby sugerowała to jedna z Państwa koleżanek podczas artykułu prasowego. Chciałem również dodać, proszę Państwa, że intencją i celem rodziny Pawła Adamowicza nie jest jakakolwiek zemsta, co wyraźnie potwierdziła przed chwilą pani Magdalena Adamowicz. Naszą intencją jest tylko doprowadzenie do tego, żeby wszystkie te elementy, które doprowadziły do tej olbrzymiej tragedii, która ma nie tylko wymiar ludzki, w wyniku której nie tylko zginął mąż, ojciec, syn rodziny, ale również ma przecież bardzo wyraźny kontekst polityczny, o czym świadczy ten manifest wygłoszony ze sceny podczas Światełka do nieba przez Stefana W. Także wierzymy, że te wszystkie elementy podczas postępowania sądowego będą wyjaśnione. Panie Mecenasie, jeśli Pan jest Tak. przy głosie, czy Pan jest zwolennikiem tego, żeby na tym procesie przesłuchiwać ponownie wszystkich świadków, a jest ich ponad 200, czy też zgodzi się Pan, bo wiemy, że takie sygnały płyną ze strony obrońcy Stefana W., żeby przyjąć taką, w cudzysłowie, przyspieszoną procedurę i nie słuchać wszystkich świadków? Przede wszystkim musicie Państwo wiedzieć, że w tym zakresie decydujący głos należy do prokuratury i to prokurator w akcie oskarżenia zawarł określone wnioski dowodowe, w tym również wnioski o bezpośrednie przesłuchanie przed sądem określonych świadków. My jeszcze tego aktu oskarżenia nie widzieliśmy, my go nie czytaliśmy, w związku z tym nie możemy się na ten temat w chwili obecnej wypowiadać. Dopiero jak poznamy te wnioski, to będziemy się odnosić do tego, czy rzeczywiście jest potrzeba przesłuchiwania tych wszystkich świadków, a być może będzie potrzeba przesłuchiwania jeszcze świadków spoza listy, która jest w akcie oskarżenia. Jeżeli Państwo nie mają pytań, to dziękujemy w takim razie i do Dziękujemy. widzenia. Zapamiętajcie, to co wspomniałem.